Is tro le tá san nalig. Don cuid is móagan is tro le bheith gwytatra iad siúd a bhfuil ceanna gynartha, ar muinter féin. Tro le scialigan agus mach na bhíanamh. Tro le háhantas a thuairt den na daoine maithe agus den na heactrí sunna sin in ar saoil agus le bheith buíoch asta. Mas tro ceiliúra í an nalig is tro có rinne freisinní. Rhaine míad ar ggólúdar agus gacha bhfuil buinse amach agin lena céile, Camálan ar driblóti ar nócas agus ar neislinge. Níor ceart dúin é a ligan iad nearmad gur trá dócas atá san nalig, Camá. Ag an tráise in noracad is dawn dírig, genimid ceiliúra ar bhua an talais ar an dócan, agus buana neislinge na bacanaí a tháinig roin san alma tá caite. Genimid anúcan na féidirachtaí nach bhfuil fíorithe go fóil. Le linne séiriseach, tuigtar déistúin cuimhnamh an saoil agus an dawn bhuilimid ag marachtáil. Agus é sin a dhéanamh agin, cuirtar a gcuimhne dúin an crútan agus na triblóta atá á bhalingt ag an ilomid daoine in éireann, agus ag na milliún dar compánathe an blanéid luochalach seo a dogamid an dawn. Agus sin ag smuoine bhar scéal na nalig, agus bhréíosa, grúcás Joseph agus Uire agus iad ag súil le bhreithe linamh, agus an gcuí thag daoine stránséirí a bhí anta cúnamh dóibh, is féidir linn inspiráide áil dar saoil féin, sa látá nniuán, ón a raibh le dal faoiacha. Níos mó ná rudar bí eile, tag an scéal na nalig tróirúin faoin gcuí ceart dúin, ar néanacht có reinse a bhúnlú agus ardagin na glúnatála teacht. Im lína go háirithe, chuir míid fáilte roimh na dúlgas atá le ghlaco ag na náisiúnstáit, mádar le bochtanach damda agus le heathrú éráide. Le linn na bliana 2015, dálimar gur teifeach nó duine dí leothrathe nó duine ar a bégan dó tethe ón a chealaach ar cúiségan, atá in ninnehánas gach 250 duine an blaanad. De bhar cogaí cuimhlinse agus géirlúna, chuir ag ílach níos mó daoine tethe ón a dealaach ná mar ar tharla riamh ó thosaigh teafid a gcuimead. Mar phobal imirceach, tá tuiscint a léirgin an saoil léanmhar atá ag 60 milliún duine a dí láithrí a gnáig a dula. Sa ggóthaíocht sin, is ábhar misnig é eáil an mé daoine in éireann a bhí an fáilte cuoine agus an cóir a bhí á dariscint acha. Tá ar neagrachtaí nabhríotaisicha, ar sérvis Islánta, ar sérvis í faoi éide, sa bhaile agus ar lear a réin. Lán le daoine tá tar éis cinna dhéanamh, dá le man gníomh, a bheith mar na stránséirí a tharagan lámh cúnta, dítan agus bélia dómh siúd, atá ar a námcuid. Is an bailach a cahamid lo siúd is liga, in ar measc, is fear a haspánach an deatheist arin mar náisiún. Sa bhliain atá caite, bhaigh mé féin agus saibhín, suálchas agus cáitas na níine, sa bhaile agus ar lear a réin, agus is rud é sin mór agin, agus a bhfuil muid fíormhuíoch as. Is rád bhailte agus a máilte ar fud na tíre seo, agus ar cuairtainna ebre hála, bhí sé de frihléid agin cion tarafa muinter na héireann ar bhealaí éasúile ar wathe leis an phobal agus leis an saoil poiblí a eáil. I gcóir lena céile, is féidir linn gréasán sin na dlúfáirtaíochta a cheangling lena céile muid, mar gcuine agus mar phobal damda a neartú an bhliain seo hagan. Agus sin ar nolabhú féin le heachtarí móra céad bhliain hin a bhúnlaigh bhre ar boblachta a comóra, spreachtar sin i hamháin leis na heachtarí sin a thuairt chun cuimhne, ach idéal na poblachta a fógraíoch beag na céad bhliain hin a hawlú ón athúr, agus sprága áilúthe comá. Is é mo gócas ó crí, gur féidir le gach éon den agin sprága áil ón i hidéal sin ar dros cuitin.
mar meg táhacht le gach éon cuiscem a lachig gach éon seránach I nach éon glún. Tros sa dhéanamid go léir le chéile, gan éon duine éonar go brach. Mar uachtará na héireann, guim gach deag cuiar go léir agus go raibh nalig agus blian nua hana agus siacánta agah.